Matshelo na mbamatshelo a thoma u ḓa kha Haga. Thi Haga ya fha opportunity tsha u tsha u kwama ḓamu. Habe u curious uri ah, tshiḽa tshimuthu tshi tou pfalisa hani muthu a tshi tshi kwama tshi no pfi ḓamu. Thi hana ḓamu. Zwino musidzana a sa zwi ḓivhi o itaniho o lalaho u mbo ḓi ri, Hei houḽa muthu ngoho ndi ṱhama yanga, u nṱhogomela badi. Hai ho ngo ni ṱhogomela, u ḓo kwama zwoṱhe zwine inwi ni nazwo ene a si na. Ene inwi ni khou mu fha opportunity hezwi o no ni ḓowelesa a tshi amba ni ḓo pfa a tshi vho ri hee u khou kwama gai na fhaḽa hune a hu kwamiwi. Hi ndi thavha ya gai ine ya tou swika ya tou pfi ndondo ya fariwa. Hu na ane o no fara thavha afha? Zwino thavha dza vheiwe idzo mbili dzi tshi khou dzula dzi khou farekanywa tshiṅwe na tshiṅwe tshi sokou ḓa. Hey, ni ni a bora. Hey, ine kana ri e ene ene u khou itani? Hai, ḓo no mu imela ni ri no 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 fara fhethu sa fariwi.